traería la bocina. Debería ponerme a vender bobinas aquí. Señora, va a arruinar todo, señor. Apúrese. ¿Qué carro llama? Sí. Es una bobina nueva. La de la chava de allá también. También llamamos, necesito una bobina nueva. Como yo me quedé que no voy a acabar esta pregunta, todas siguen saliendo. Vamos a preguntar.